Uyaziveza ke ezi symbolism abazisebenzisayo in public ezipresentwa as i-trends and fashion and yonke lento. Andikhumbuli icoat yam enamehlo yonke indawo endiyithenge eTemu. Uba kanti elimehlo mna ndiyithanda ndithi kule coat, all eyes on me. Ndiyithandiswa yile nto uba inamehlo azikhala zonke. So noba uyinxibe neyiphi ikhala iyablenda. Nansi i-Offspring ide yayiphina kangangendlela ebesiyithanda ngayo sobabini sixuthana ngayo. Ndaqonda uba ndizayintshontsha xa ndihamba, asoze aphinda ayinxibe. Uyazi ndikhumbula sifika kwenye restaurant, a group of young people yavele yasijonga, basmayila. Ndaqonda uba oh hayi ngabantu bebendilandela kuTikTok aba. Tyhini aba bantwana bebebona le dyasi enamehlo. Bona bayayazi symbolism. Mna Tugeslate ndingayazi uba iyathetha into yala mehlo amanintsi. Yho, ndohlukana nayo. Abantu bayazazi ezi zinto, thina siyathenga uba sithenga i-fashion kuba uthenga into ezawuhamba neekhala ezininzi. Kanti alikho apha ibali. Alikho apha ibali. Inoba uyazi-advertise uba mna ndibhilonga kule yalapha ifemeli. Hayi, andikho kule yalapha, andikho kule yalapha ifemeli. Le yalapha kaloku izibiza nge-net worth. Andikho kwi-net worth mna, guys. Andikho kule, andifuni nentoba umntu andirhanele andibhude. Andikho phaa.